En wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum 25. Abrëll 2021. Nach ëmmer läit d'kulturellt Liewen an d'Manifestatioune brooch an de Gemengen. Awer trotzdem, et ass e bëssen Liicht um Enn vum Tunnel ze gesinn, well schonn den nächste Mount hu mer virgesinn, fir den 11. Mee an den 21. Mee, wou zwou Manifestatioune sinn. Den 11. Mee ass et de Lex Roth, deen erof op Steesel an de Kultursall kënnt, an den 21. iwwerdréit d'Doc, den oppene Kanal, déi offiziell Presentatioun vum Monique Feltgen sengem neie Buch. Dës Opzeechnung, déi gëtt live iwwerdroen an ass um Doc-Kanal, wéi gesot, ze kucken. D'Televisioun Steesel wäert awer och een Ausschnëtt dovunner an hirer Emissioun zu engem spéideren Zäitpunkt bréngen. Elo awer gi mer an d'Lut a mir kucken eis Gemeng eng Kéier un aus der Vogelperspektiv. Vill Spaass! An eisen nächsten zwee Bäiträg si mer an eist Archiv kucke gaangen a mir kënnen iech awer trotzdeem mat Kultur e bësse verwinnen. Manifestatiounen, déi am Kultursall zu Steesel stattfonnt hunn. Als éischt fänke mer un mat Autopsie vum Jemp Schuster, gespillt vum Michel Turpel an dono kucke mer eis un en Ausschnëtt vum Scholdschäin mam Jänchen Hoffmann am Carlo Hachmann. Du kanns dech net méi u mäi Papp erënneren, du waars du nach ze kleng. Mäi Papp hat kee Kabelbënner am Haus. Wann ech rebelléiert hunn, da sinn ech ganz traditionell gepeetscht an duerno an de Keller agespaart ginn. Do hunn ech dech ni duerfe mathuelen. Am Keller war ech a gudder Gesellschaft. Meng Mamm huet all Summer eng 100 Glieser Mirabellen ageweckt, oder éischter 1.000. Neen, et waren der 100.000, ech schwieren et. Mirabelle ware meng Leidensfrënn. Ech konnt mech fräi am Keller beweegen, d'Mirabelle waren duebel agespaart, am Keller an am Glas. Ech hu bei all Kellerasyl ee Bokal opgemaach an déi léif kleng séiss Prisonéier befreit. Nom Iessen hunn ech d'Steng an de Splécke vun der Kellermauer verstoppt an ech hu gewaart, bis elauter Mirabellebeem erausgewuess sinn. Mäi Papp war keen Erzéiungsexpert. Wann hee mech an de Keller agespaart hat, da war fir heen de Problem geléist. Am Fong misst ech em Merci soen. Am Mirabellebongert hunn ech vill iwwer mech selwer geléiert. D'Liewen ass e Keelespill. Du bass entweder eng Keel oder eng Klatz. Ech war meeschtens bei de Keelen. Wann eng Klatz gerullt komm ass, dann hunn ech se voll an d'Blatter kritt. A wann ech eemol bei de Klatze war, da sinn ech doudsécher am Kullang gelant. Wann eng Klatz am Kullang lant, ass et dann der Klatz hir Schold? Oder dem Keelespiller seng. Mat 4 hunn ech eng Popp vum Kleesi kritt. Si huet Lisi geheescht. An ech déi an hiert Bettche geluecht hunn, dann huet se d'Aen zougemaach a si huet geschlof, déi blöd Kou. Ech konnt ni schlofen, wa meng Mamm mech geluecht huet. Ech hunn nuechtelaang gejaut, 't ass awer keen no mer kucke komm. Ech hunn deem blöde Lisi d'Aen ausgepickt, fir ze kucken, ob et da géif erwächen. Et huet einfach blann weidergepennt. Meng Mamm huet da gejaut, Dat Kand ass net normal, wann et senger Popp d'Aen auspickt, da péngegt och säi klenge Bridderchen. Ech hat ni ee Bridderchen. Wollt ech een? Ech mengen net. Awer ech hat ee Glas voll Mécken ouni Flilleken an eng Kaffisdous voll Kiewerleke mat 3 Been. Ech hu Wierem an zwee gerappt an ech hu Fräschen opgebloss, bis se geplatzt sinn. Dat war anatomesch gesinn vill méi interessant ewéi sou eng blöd Popp, déi nëmme Stréi am Bauch huet. Et péngegt ee keng lieweg Déieren. Ech hunn déi net gepéngegt, ech hunn experimentéiert a vill dobäi geléiert. Ech hu rausfonnt, dat eng Méck besser am Krees danzt, wann s der nëmmen ee Flillek erausrapps amplaz allen zwee. Beim Kiewerlekspopcorn hunn ech geléiert, datt et besser ass den Deckel um Dëppen ze loossen, soss sprangen déi opgeplatzte Karkassen eraus an da bass de méi laang um Gaang mat botzen ewéi mat grillen. Déi déck schwaarz Mëschkruwweler platzen am beschten. Himmelsdéiercher kanns de vergiessen, net genuch Substanz. Kiewerlek, komm, huel dat net kromm, ech schloen haut fir dech op d'Tromm. Kiewerlek, sprang, hopp aus der Pan, looss eis Kruffelpopcorn man. Du hues nëmme méi ee Flillek, o du aremt Déierchen, kënns lo net méi an den Himmel, futtis d'Himmelsdéierchen. Wuerem, Wuerem, Wiermchen, o wat bass du sou eleng, ech deelen dech, du Wiermchen. Da bass de zwar méi kleng, awer net méi sou eleng. E preiseschen Husarenoffezéier! Hätt ech kënne kréien. Awer deemools haten d'Meedercher kee Gléck, well sou oft wéi mer ons sollte bestueden, hunn si misse fort an de Krich. Dat gouf mer du och d'Leed an d'Zaldoten an ech hu mech un d'Bierger ginn. An esou koum ech dann och u mai Mann, Gott réischt, an dat iewel nach mat neelecher Nout, ewell nodeems ech deem eefältege Paapschossel zwee Kierf ginn hat, fong deen dach net alles Migleches un, fir ons Bestietnis ze hannerdreiwen. Oh, wann deen och haut net deen Ziedelchen hätt, fir mech ze zwangen! Da wär d'Marréi net fir hie gewéckelt ginn. Dann hätt ech jo nach honnertmol léiwer den Néckel, wat jo soss e brave Jong ass, wéi sou en alen, Greislechen, schweessegen, pechegen, knätschegen, knéckegen. Hei sinn ech, hei sinn ech! Gelt, d'Zäit ass iech laang ginn, ech kennen. Ech hu mer et geduecht, duerfir hu ech mech och sou getommelt. A wéi fannt der mech? Mengen ech geféiler se. Et soll ee soen, et wär alles fonkelnei. A mee neen, Box de Rack, De Jabou an de Julie, alles hunn ech geschloen, zesummen an der Hosegässel kaf. Rot mol fir wéi vill? Dir huelt et äert Liewen net fir 13 Frang. A du krut nach e puer Brëtellen an der Kaf. Ass geschenkt. Ass fir näischt, soen ech iech. Mee da muss een iewer nach esou en ale Loser sinn ewéi ech, fir esou en Händelchen ze maachen. Abee, fir iech d'Wourecht ze soen, et wier mech iewer och nach een do gewiescht, wann et mech och nach esou vill kascht hätt. Well Dir wësst wuel, fir engem schéine Meedchen ze gefalen. Wor Iech Äert Liewen näischt un d'Hierz gewuess? Hehehe, gesäit een wuel, dass mech dat awer Zait erënnert. Abee, haut sinn ech nach méi lëfteg, méi lëfteg ewéi soss. A fir dem Mariechen ze gefalen, wier keng Dommheet, déi ech net méich. Wou ass dann dee léiwen Häerzelchen, mäin häerzgebuggelte Bratzelschädelchen? D'Marie ass nach op der Koammer. Et botzt, et botzt sech nach e wéineg, fir Iech Éier ze man. Da wor se frou, wéi se et gehéiert huet. Oh, dat wäert Der elo gläich selwer gesinn. Vergiesst iewel ons Konditioun net, ewell ouni déi, soen ech Iech nach emol, ass alles näischt. Sidd dann eng berouegt, domat leien ech ganz Affär an der Täsch. A wann ech hiert Jo-Wuert hunn, wat mer hoffe geschwënn ze kréien, da ginn ech iech de Schal, fir dass Der e selwer verreist. Abee, dat ass e Wuert. An da soen ech elo dem Marréi, dass Dir hei wäert. Jo, laaft! Sot den ale Marréi, heihinne géif een op ze waarden, deem säin, deem säin Hierz, deem säin, deem säin Hierz. Deen ale Wierwollef ass net méi do. Da soen ech et alt selwer. An da schmunzt se. Ech hat mer ongleich gedon. Ech hat geduecht, et wär ee schonn e wéineg aus dem Zant. Abee neen, wann nëmmen e jonkt Meedche vun engem rieden héiert, dann huet et schonn de Kapp hallef verdréit. Dee Freie geet, sief gutt gekleet, wat blénkt dat, schléit de Leit an d'An, all mei Gezei ass fonkelnei. Schéi Fiedere, schéi Vulleman, jo, vun dem Hutt bis zu der Stiwwel, do sinn ech wierklech glat net iwwel. Dee Freie geet, sief gutt gekleet, wat blénkt, dat schléit de Leit an d'An, all mei Gezei ass fonkelnei, schéi Fiedere, schéi Vulleman. O mäi Zockerschnësselchen, ech héieren dech scho soen. Komm op mein Hierz, Pappschnësselchen, ech kann net, ech kann net widerstoen. Ech kann net, ech kann net widerstoen. Komm op mein Hierz, Pappschnësselchen, ech kann net widerstoen. Komm op mein Hierz, Pappschnësselchen, ech kann net widerstoen. Komm op mein Hierz, Pappschnësselchen. Komm op mein Hierz, ech kann net widerstoen, ech kann net widerstoen. Ech sinn nach gréng a gudder Déng, dat hunn ech mir schonn oft gesot, ech hu Verstand, dat ass bekannt. An dobäi nach dee Boren do, jo, ewéi ech esou en alen, deem kann mir scho gefalen. Si gudder Déng mat Doudverknäpp, dat hunn ech mir schonn oft gesot, ech hu Verstand, dat ass bekannt. An dobäi nach dee Boren do, ah, mäi Zockerschnësselchen, ech héieren dech scho soen. Komm op mein Hierz, Pappschnësselchen, Ech kann net, ech kann net widerstoen. Ech kann net, ech kann net widerstoen. Komm op mein Hierz, Pappschësselchen, ech kann net widerstoen. Komm op mein Hierz, Pappschësselchen. Ech kann net widderstoen. Komm op mein Hierz, hab Schässelchen. Komm op mein Hierz, ech kann net widderstoen. Ech kann net widderstoen. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech hoffen, dass et iech gefall huet a mir gesinn eis den 20. Den nächste Mount erëm mat enger neier Emissioun. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, bleift gesond a wéi gesot, loosst iech och impfen. Bis dann.